ospitalidade, ita iha sub programa ba food, beverage, ho mós housekeeping. Ita iha agrikultura, iha ortikultura, iha mós ba frutikultura. Ita mós iha área marítima ho jestaun de portu. Ita mós iha área eletrisidade ho instrumentasaun, iha área mina ho gás ninian. Ita mós iha enerjia alternativu, solar panel, biogás, biomasa, programa ba enerjia limpus mós baratu ba futuru. Ita mós iha pakote-pakote formasaun ne'ebé dezeñu tuir servisu espesífikus ne'ebé iha indústria balu ou ministériu balu nia nesesidades. Kuaze partisipantes mak iha ne'e, ita halo selesaun ba inskrisaun ne'e reprezenta munisípiu 13 hotu. Ativu daudaun iha 192, maibé iha tempu badak mós iha nivel be média ninian, nivel 3, ita halo hela inskrisaun para bele atinje 250. Kritéria atu mai tuir formasaun iha sentru TVET mak ne'e: hatene hakerek, hatene lee, hatene konta, no mós iha vokasaun ba área ne'ebé sira hili. Ne'e ita-nia kritéria prinsípiu. Mas maioria ita haree katak ita-nia joven sira, sira iha abilidade pre-enrollment ne'e kuaze sira akaba sekundáriu hotu. Númeru ne'ebé ita tarjetu tinan ida-ne'e iha 500, maibé ita agora ha'u hanoin tarjetu ba Dezembru bele liu ida-ne'e, ita bele to'o 700 karik. Mas ida-ne'e konforme agora fulan ida-ne'e ninia inskrisaun. Ba tinan oin ita hakarak hasa'e tan númeru ida-ne'e para depois bele hetan oportunidade kriasaun de empregu ne'e atinje. Ita sira mak graduadu tiha ona besik 500 iha fulan Mei tinan ida-ne'e nian, maioria hetan kontratu, servisu hela, balu ba rai-liur, balu iha rai-laran mós hetan kontratu. Ita hein ba sira na'in hira mak agora tuir hela formasaun, remata iha fulan hira tuirmai, liuliu iha meadu de Dezembru mós hetan oportunidade ka oferta hanesan ne'ebé sira ne'ebé iha tinan hira liubá mak sempre hetan konfiansa ba vagas hodi servisus. Ita iha planu mehi ida maka ita-nia formasaun ne'e tenke dirijidus ho kualidade ida di'ak, i ita-nia joven, liuliu ita-nia joven sira maka oferese nia tempu, sira hakarak dedika an mai iha ne'e, sira haree katak buat ne'ebé sira aprende loloos duni, i iha kualidade ida, i sira fiar an, i kuandu sira bá halo servisu, sira hetan konfiansa ida di'ak, i hetan promosaun, hodi kontinuasaun ba vida profisaun sira-nian. Ne'e mak ita-nia mehi hamutuk iha ita-nia sentru ida-ne'e. Ita-nia liuliu joven sira oportunidade aprende liuhusi sentru formasaun, husi atividades oioin, kapasita an, tempu ne'e ouru tebes, tempu ne'e osan-mean. Presiza envolve an, ativu liu, ajuda iha atividades iha ita-nia uma laran, iha ita-nia komunidades, iha instituisaun sira ne'ebé relevantes, tuir interese, tuir ita-nia vokasaun, i para kontribui daudaun ba melloramentu, aproveitamentu, ho mós saida, responde ba ezijénsia balu karik iha ita-nia vida. Liuliu hanesan sidadaun ba ita-nia país. Atu bele haklean liután ita-nia kapasidade no esperiénsia, liuliu joven sira presiza iha formasaun hodi bele oferta ba vagas ne'ebé disponivel. Governu iha planu hodi loke sentru formasaun gratuita ba timoroan hotu hodi bele sai traballadór ne'ebé preparadu ba futuru, hafoin halo kooperasaun bilaterál ho nasaun liur. Difikuldade atu oinsá de'it sempre iha, tanba sira mai husi hanesan eskola sira ke diferente ninia. Ne'e ami fó formasaun tékniku. Ema dehan tékniku ne'e tenke husi eskola dehan sekundária karik tenke husi dehan siénsia naturais, mas ne'e balu mai husi siénsia naturais, balu mai husi eskola be, hanesan siénsias sosiais nian mós ne'e iha, balu ne'e pré-sekundária mós ne'e iha, maibé ami kursu ne'e ne'e, ami akompañamentu ami-nian ne'e, mak sira foin daudauk sira to'o, sira-nia hanesan ritmu de aprendizajen mak sira aprende ne'ebé ne'e, sira to'o sira-nia, hanesan, to'o sira-nia abilidade ne'ebé sira aprende to'o fin, sira konsege remata sira-nia ida-ne'e, ou sira-nia ritmu de servisu. Iha ne'e ha'u tuir formasaun iha área electrical and instrumentation, liuliu iha área oil and gas ninian. Esperiénsia ne'ebé maka ha'u hetan iha ne'e esperiénsia lubuk ida ona, tanba ha'u nu'udar ema electrical iha universidade, maibé buat barak ne'ebé mak iha universidade ami seidauk hetan, maibé liuhusi treinamentu ida-ne'e ami hetan esperiénsia barak, liuliu hanesan esperiénsia ida kona-ba seguransa ninian, tanba dala barak ita servisu maibé ita la haree, ita mós la toma atensaun ba iha seguransa nian. I ida-ne'e mak ami aprende barak, i no mós kona-ba instrumentation nian. Esperiénsia ne'ebé mak ha'u hetan, liuliu iha área kanalizasaun ne'e. Tanba iha fatin ida-ne'e, ida-ne'e maka importante tebes atu nune'e ha'u bele hetan formasaun ne'e, atu nune'e bele aplika mós ba iha fatin sira. Difikuldade ne'ebé mak ha'u hasoru tanba ida-ne'e hanesan buat ida, ita hakarak atu hatene, kala? Hakarak atu hatene esperiénsia ou servisu, tuir formasaun, ya, ne'ebé difikuldade barak tebes, maibé ida-ne'e ita pasiénsia, pasiénsia atu nune'e bele, maski iha difikuldade barak, ita esforsu nafatin atu nune'e ita bele tuir formasaun i ba ne'ebé de'it ita bele tuir atu nune'e bele sai, pasiénsia ne'ebé mak ita iha, ita atu nune'e ita labele hanoin dehan, ei, ida-ne'e ne'e la di'ak, ne'e tenke, maski hanusá mós tenke pasiénsia atu nune'e bele buka to'o nafatin. Ami orgullu tebes ho esperiénsia barak ne'ebé ami hetan ne'e, oinsá ami bele kuda, oinsá ami bele kontrola, no mós oinsá ami bele halo jestaun ba fin. Ida-ne'e mak importante tebes ami, tanba ita hotu hatene katak ita hotu ne'e mai husi foho-oan hotu, aprende husi agrikultura maibé no modernu, ohin loron ami mai ne'e aprende di'ak liután husi formadór sira, oinsá atu halo bedengan, ema bele dehan beds, garden beds, no mós oinsá atu kuda ai-horis iha tuir tempu ne'ebé mak ai-horis ne'e merese atu kuda. Ha'u antes ne'e ha'u la iha área, la iha koñesimentu liu husi área ne'e, maibé nu'udar agrikultura oan iha koñesimentu oinsá bele, oinsá moris iha setór agrikultura, ne'e importante. Antes ne'e ha'u seidauk aprende, ha'u tuir nivel koñesimentu la iha, maibé aprende husi ita-nia inan-aman sira, avó sira, beiala sira ne'ebé husik hela sira-nia esperiénsia lubuk ida mai ita, maski la'ós tuir teknolojia modernu, modernu ne'e, maibé sistema kulturál ne'e ita la'o hela. Entaun ho ida-ne'e, agradese tebes mai ita hotu, ami hotu ne'ebé hetan formasaun, hetan ona formasaun ne'e. Entaun ami sente orgullu ho esperiénsia lubuk ida ne'ebé formadór sira fahe mai ami. Entaun ami bele forma ona agrikultura ne'ebé modernu. Ida-ne'e mak importante atu ami oinsá bele implementa iha baze rasik. Maibé apela ba joven hotu ne'ebé iha ona esperiénsia, ka seidauk iha esperiénsia, bele fahe mós saida mak sira hetan liuliu iha área agrikultura nian, oinsá atu hasa'e produsaun rai-laran nian, no mós oinsá atu hanoin nia importasaun. Xave mak ne'e, joven sira tenke sai ema ne'ebé kreativu, sai ema ne'ebé inisiativu oinsá atu hasa'e ita-nia produsaun han rasik iha ita-nia rai-laran. Ida-ne'e mak importante tebes. Sentru Diresaun Nasionál Formasaun Empregu iha Tibar prepara traballadór sira liuliu joven atu bele aumenta liután kapasidade hodi bele hetan kontratu servisu iha nasaun liur no mós iha rai-laran. Iha sentru formasaun ne'e rasik bele aprende língua no mós iha seksaun barak tuir ita-nia abilidade ne'ebé mak iha. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, ita-boot sira akompaña ona reportajen barak kona-ba formasaun iha fatin formasaun Tibar, oinsá maka fó formasaun ba joven sira atu iha abilidade oioin hodi serví ba nasaun doben Timor-Leste. Di'ak, ouvintes no telespetadores Dadeer Kmanek, tuirmai ita sei bá konversa hamutuk ho maun Jerónimo Henriques Batista, hodi fahe uitoan esperiénsia servisu voluntáriu nian iha igreja. Dadeer kmanek, maun Jero. Di'ak ka lae? Kmanek ba ita no mós ba ouvintes televizaun GMN. I di'ak ka lae, maun Jero? Di'ak. I ami espera katak ita sei haree oin fresku ne'e, ami katak ita sasán ne'e, atu nune'e bele fahe informasaun ba ita-nia ouvintes no telespetadores. Espera katak bele di'ak. Di'ak, maun Jero, hanesan joven ida ne'ebé maka envolve an ka servisu voluntáriu iha parte igreja nian. Ka maun Jero bele fahe uitoan esperiénsia oinsá mak hahú partisipa iha atividade igreja nian? Di'ak, antes ne'e orsida sei to'o katak ha'u envolve iha organizasaun sira. Maibé ha'u dezde ki'ik, liuliu iha parókia Comoro, ha'u labarik sira ne'ebé mak partisipa mós hanesan oratorianu, Salesianu Dom Bosco nian. Ida-ne'e, entaun ho esperiénsia envolve an iha atividades oratóriu ne'e, Salesianu sira barak liu ho, sira-ne'e barak inísiu ho grupu sira hanesan ne'e. Entaun, ho ne'e, depois ha'u partisipa iha eskuteiru katóliku parókia Comoro nian, no ho ne'e esperiénsia mai husi atividade sira-ne'e kuaze ho amu sira, irmaun sira, no ikus mai i kontinua liu, barak liu iha eskuteiru to'o agora. I tanba saida mak maun Jero hili hakarak partisipa iha eskuteiru? Eskuteiru, ha'u partisipa tanba ne'e organizasaun movimentu ne'ebé mak barak liu organiza ema atividades ne'ebé mak ema dehan eskutismu ne'e idéntiku liu ho vida kampismu, ho natureza. Entaun, ne'e moris iha ar livre, ne'e, ne'ebé klaru ke labarik sira pasti gosta liu buat ne'ebé mak tuir labarik sira-nia gostu ne'e, momentu sei ki'ik, joven. Entaun, ida-ne'e mak lori ona ha'u mai bele partisipa mós iha eventu, atividades organizasaun seluk-seluk. Sin. Durante ita-nia partisipasaun iha nu'udar membru ida ba eskuta katóliku iha parókia. Se iha inu eskuta nian, iha ne'ebá, sira ba tuir Baden Powell nia hanorin ne'e, serví ba pátria no igreja. Sin, sin. Liafuan ne'e serví ba pátria no igreja, ba ita-boot nia sentidu saida durante ita-boot nia partisipasaun? Oke, iha bazeia ba ami-nia prinsípiu universál, ne'e, deskulpa, ha'u rala uitoan liafuan. Serví ba Maromak, ba pátria, no ba maluk sira. Sentidu ne'e klaru ke katak nia motiva ema, liuliu eskuteiru sira, sá tan ona, se ita to'o ona promesa, entaun prinsípiu ida-ne'e, ne'e kuda, metin ona sai ona abut iha ita-nia fuan laran. Entaun, ho ida-ne'e mak eskuteiru, ema temi iha eskuteiru, eskutismu iha mundu tomak, nia ho nia karakter ida ne'ebé mak gosta ajuda ema. Nia moris iha natureza, nia fleksivel. Kuandu amu sira dala ruma, ema boot ruma ne'ebé mak konsege bá iha hanesan Europa sira, Amérika, dala ruma hasoru labarik ruma ne'ebé mak iha ámbitu gosta ajuda ema, sira identifika kedas, ne'e? Identifika, oh, ne'e parese ne'e eskuteiru ida. Ida-ne'e. Entaun, ho prinsípiu universál ida-ne'e mak motiva, anima labarik ida, joven ida, bele sai, se nu'udar eskuteiru katóliku, nia tenke sai sarani ne'ebé di'ak, no sidadaun ne'ebé di'ak mós. Oke, se ohin ita ko'alia, ohin ita-nia durante partisipa iha nu'udar membru ida eskuta nian, ha'u hanoin husik kedas, iha eskuteiru ne'e tenke tuir, nesse momento ita-boot iha pozisaun ida ne'ebé? Iha kamiñeirus ka dirijente, ka karik ita bele konta uitoan di etapa-etapa iha grupu eskuta ne'e rasik. Di'ak, ha'u partisipa iha eskuteiru iha agrupamentu Ain Karim, Parókia Comoro nian, iha 1997. Depois, antes ne'e ne'e, komu uluk ita eskola Indonézia nian, ne'e, desde SD, SMP ne'e, ha'u Pramuka, envolve an iha Pramuka. Ha'u hili liu eskuteiru Katólika tanba razaun ida mós ita eskuteiru la envolve ema ba atu envolve an iha vida polítika. Maibé ita-nia situasaun, ita-nia rai ne'e ezije ita oinsá atu bele fó kontribuisaun, kontribui ba ita-nia nasaun ninia prosesu, ka momentu ne'e ita sai provínsia. Entaun, ha'u haree katak eskuteiru Katóliku ne'e dalan ida mós oinsá ita bele atinje ita-nia prosesu. Entaun, ha'u tama iha seksaun kamiñeiru, se ita-boot sira haree, nia lensu kór mean, ne'e sira ne'ebé tinan 19 ba leten, to'o 25 anu. Tuirmai mak iha tinan tolu liubá, amu sira deside, xefes antigu sira deside ha'u halo promesa dirijente nian. Oke. Momentu ne'e iha dia 23 de abril, iha loron São Jorge nian. São Jorge mak nu'udar patronu ba eskutizmu mundiál. Sin, sin. Oke, ya, ha'u hanoin, atu to'o dirijente ne'e, rekizitu saida mak tenke preenxe husi ema, hanesan ne'e, kamiñeiru ida, nia atu ba dirijente ne'e, saida mak nia tenke preenxe. Sin. Atu nia bele hetan ba pozisaun ida hanesan dirijente ne'e. Sin. Uluk nanain, nia kamiñeiru ne'ebé ativu, i depois nia iha koñesimentu, pelumenus, kona-ba instrutór, hanesan nu'udar instrutór ida ne'ebé mak nia, pelumenus nia tenke hatene hotu matéria sira eskutizmu nian, i nia iha abilidade atu sai dirijente, liuliu iha karakter eskutizmu nian, nia bele, nia formadór, animadór, no nia hanesan ekipa téknika, liuliu hanesan ekipa montajen, no seluk-seluk tan, liuliu ba vida eskutizmu nian. Entaun, hodi tanba ne'e, ita haree kuandu sasán eskuta nian ne'e, mós oioin, depois kuandu kesi tun, kesi ne'e, kesi ahiru ne'e, kesi talu, ho nia regra. Ai ne'ebé mak tama mós tenke ho nia regra. Sin. Katak buat sira-ne'e tenke domina. Sin, tanba hanesan ohin ha'u dehan katak eskuteiru ne'e ne'e, nia barak liu iha ar livre, katak iha área ne'ebé livre, moris iha natureza. Entaun, téknika sira ne'ebé nia tenke domina liu, ne'e relasiona liu ho natureza. Tanba tuir regra eskutizmu nian, katak ita halo atividade ruma natureza, ita uza sasán natureza nian, ita labele, hanesan ita halo konstrusaun ruma, eskutizmu nian, dala ruma ita-boot sira haree iha akampamentu sira, iha mastru bandeira, iha pórtiku sira, no iha kize. Maibé buat sira-ne'e halo hotu, la uza sasán sira ne'ebé mak loos duni, ita tali, hanesan tali, ita uza ne'ebé mak sosa, maibé ne'e tali de'it, maibé la, ita uza tali ho ai sira, au sira, maibé la envolve hanesan pregu, buat sira ne'ebé mak mai husi fábrika nian ida-ne'e. Tanba moris ho natureza ida-ne'e. Sin. Di'ak, ita simu pozisaun nu'udar dirijente. Sin. I karik bele esplika uitoan kona-ba funsaun ka servisu ou knaar dirijente nian mak saida de'it? Knaar dirijente nian, nia bazeia liu ba ninia promesa. Ne'ebé ema ida kuandu nia to'o ona dirijente, entaun nia promesa ba eskuteiru, liuliu eskuteiru katólika ne'e, iha ne'e klaru, nia serví ba Maromak, ba pátria, no ba ema sira ne'ebé mak presiza nia tulun. Entaun, sai ona dirijente, aleinde ba eskuteiru sira, nia mós oinsá nia apoiu joven sira, komunidade, ne'ebé ne'e, hanesan ne'e, nia área ne'e, área servisu ne'e, hanesan boot tan uitoan, luan tan uitoan. Luan. Entaun, nia tenke iha kapasidade ba buat barak. Liuliu iha vida umana nian. Oinsá ajuda foin-sa'e, labarik sira bele hatene buat ruma, liuliu ba buat sira ne'ebé mak di'ak nian, bazeia ba prinsípiu sira ne'ebé ohin ha'u temi. Oke, di'ak. Karik ita bele konta, ne'e, ouvintes no telespetadór akompaña hela ita-nia dada lira ne'e, ohin ita dehan katak serví ba Maromak, serví ba ita-nia nasaun, ba ita-nia maluk sira. Ya. Karik ita bele esplika atividade durante ne'e, atividade konkreta ne'ebé ita-boot sira halo ka tulun ita-nia sosiedade sira, ka ita-nia komunidade sira, ou sarani sira durante ne'e nia atividade mak hanesan saida de'it? Ba eskuteiru ida, nia ba hanesan relasiona ho ida-ne'e ne'e, dala ruma mós iha eventu sira, iha programa dala ruma iha formasaun, ne'e a nivel nasionál, dioseze, ne'e liuliu iha hanesan akampamentu sira bolu, se iha Timor ne'e eskuteiru katólika fahe ba rejiaun tolu. Rejiaun tolu katak ne'e dioseze tolu. Ne'ebé rejiaun Dili, rejiaun Baucau, no rejiaun Maliana. Entaun, to'o agora akampamentu ne'ebé boot liu maka nivel AKAREK, akampamentu rejionál. Iha ne'ebá mak formasaun, ne'ebé mak, iha ne'ebá mak sei fó formasaun ba foin-sa'e, liuliu eskuteiru sira ne'ebé tuir seksaun sira ne'ebé iha, husi Lobito, Exploradores, Pioneirus, no Kamiñeirus sira. Ida-ne'e ha'u ko'alia sei parte eventu nian. Entaun iha ne'ebá mak labarik sira oinsá eskuteiru sira aplika iha eskuteiru ne'e ne'e hala'o liu lei no prinsípiu, iha lei 10 no prinsípiu tolu. Maibé iha vida sosiedade, iha komunidade, ne'e buat barak ne'ebé mak espontáneu liu. Entaun, oinsá. Antes, tanba ita ohin dehan prinsípiu tolu. Sin. Ho lei 10. Lei 10. Karik ita bele temi ida ka rua entre prinsípiu ho lei. Di'ak, iha prinsípiu tolu, iha prinsípiu ida mak primeiru, eskuta foti oin nafatin, tan nia fé. Hodi nia fé ne'e, nia hala'o nia moris tomak. Rua, eskuta hadomi loloos nia rain. Tolu, eskuta nia obrigasaun hahú husi uma. Oke. Relasaun entre família ho ida-ne'e, depois relasaun entre oinsá mak sai nasionalizmu, depois oinsá mak turun dari ema kristaun ka ema, oke. Sin. Ida-ne'e. Iha lei, ninia lei, iha lei 10 mak ha'u temi ida. Oke, ida ka rua de'it mós la buat ida. Oke. Se lei 10 ha'u ida mak primeiru, eskuta nia onra fó laran metin ba ema. Tanba buat sira ohin ha'u konta, katak nia tenke hatudu fiar, katak hetan konfiansa. Ita hatudu katak, ita tenke hatudu an atu ema bele fó konfiansa mai ita. Ida-ne'e. Segundu, eskuta ema lia-loos. Ida-ne'e. Ne'e klaru ke, oke. Terseiru, eskuta hatene tulun loroloron, no nia buka halo netik buat di'ak ruma. Ida-ne'e. Oke. Pelumenus sai eskuteiru, se ó nakar teen ida, ó tolok teen ida, maibé ó tama ona eskuteiru, ne'e obrigasaun, tuir lei, katak pelumenus ó tolok teen karik, entaun lori ida hamenus tiha ba. Se ó nakar teen karik, oinsá ó muda tiha fali ba halo buat di'ak ruma. Oke. Ida-ne'e. Katak nia, hanesan ne'e membru eskuta tenke tuir prinsípiu tolu ne'ebé mak ohin dehan. Prinsípiu tolu, tenke no lei 10. Lei 10 ne'e. Sin. Mas relasiona fali ho atividade sosiál. La'ós agrupamentu, maibé hanesan pesoál. Ou inklui ita-boot rasik. Hanesan ema eskuta ida, ne'ebé mak pertense hanesan mós dirijente. Atividade ne'ebé durante ne'e ita-boot hala'o, bele ho grupu ou bele pesoál, ne'ebé mak hala'o ema seluk. Mak hanesan saida durante loroloron ne'e, se ita halo liga ho, oinsá serví ida ema ne'e ba vida umana nian. Ho edukasaun ne'ebé ha'u hetan husi eskuteiru, lei, prinsípiu, i reforsa liután ho ha'u promesa dala rua. Ida primeiru promesa kamiñeirus, depois mak promesa dirijente nian. Dirijente. Entaun ho sira-ne'e sai ona ha'u-nia natureza, ne'ebé mak hanesan ohin ha'u dehan, sai ona abut iha ha'u-nia fuan. Entaun nu'udar eskuteiru ida, ha'u dala ruma haree joven labarik sira. Ha'u sente ha'u-nia an mak sala bainhira ha'u la prevene sira sees husi sala. Kuandu ha'u la haree sira joven, deskulpa, mas dala ruma ita-nia lei dala ruma la fó, maibé situasaun tanba ha'u organiza iha eskuteiru, no mós iha organiza mós iha bola. Ha'u-nia jogadór sira, eskuteiru sira barak mak, deskulpa, han ha'u-nia liman, to'o han ha'u-nia liman. Ida-ne'e, tanba ita organiza ema, konsekuénsia ne'e la'ós hanesan, ba ha'u hanesan sai hakiak animál ruma ne'e mais fásil duké ho ema, tanba ita hasoru karakter sira. Ema nia hakarak sira. Se animál, ó hakarak tama luhan, ó duni hotu-hotu, tama dala ida de'it, ó la preokupa tan, ema fó han, nasa, maibé Se ema, entaun ne'e mai husi karakter oioin, sá tan ita-nia situasaun agora. Ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e mak sai ona hanesan buat ne'ebé metin ona iha ha'u-nia laran. Oinsá, i hodi motiva ha'u atu motiva mós labarik no foin-sa'e sira. Sin. Karik ita-boot bele além de ne'e, rona ami rona mós katak ita-boot mós sai nu'udar membru formadór ba iha nivel at the world, or nivel base internasionál. Ba iha eskuta nian. Karik ita-boot bele konta uitoan, knaar saida oinsá mak ita bele tama nu'udar membru ida kona-ba formadór iha nivel mundiál. Mundiál. World base. Hanesan ha'u, depois de hetan formasaun, tanba loloos ne'e haree xefe sira, senior sira haree ami-nia abilidade nu'udar eskutismu, ami-nia ativu. Entaun sira rekomenda ami atu tuir formasaun. Liuliu ha'u, ne'e rekomenda direta husi amu asistente jerál dioseze nian momentu ne'e, Padre Lujeiro. Ne'ebé amu rekomenda ha'u, autoriza ha'u bele tuir formasaun ida-ne'e. Entaun, husi tuir kritéria mundiál nian, la signifika ami tenke bá fó formasaun ba iha nasaun seluk-seluk, maibé depende mós programa eskutismu mundiál nian. Maibé, pelumenus, iha ó-nia agrupamentu, ó-nia parókia, iha ó-nia nasaun, ó bele nu'udar eskuteiru, ó bele halo buat ruma, bazeia ba lei, hanesan ohin lei nomor 3, eskuta hatene tulun loroloron, halo netik buat di'ak ruma. Entaun, ho ida-ne'e, pelumenus bele halo buat ruma, bazeia mós ba prinsípiu nomor 3, obrigasaun hahú husi uma. Entaun husi uma laran, sai mai komunidade, no ba iha grupu, se ba nasaun ha'u bele halo, ha'u halo. Ida-ne'e. Voluntariamente. Voluntariamente. Sin, sin. Oke. Ha'u ida, espíritu ida-ne'e la fasil atu bele hatau ba ema ida, ne'e presiza tempu. Iha ema balu, iha ema oin hakarak tama agrupamentu, balu tanba haree farda, balu tanba haree kuandu uza farda boña, depois haree jeitozu, jeitoza loos. Entaun balu hakarak tama, maibé hanesan ita formadór, maibé ema kleur iha ne'ebá. Valór ne'ebé mak kuda iha ema durante kuandu nia hola parte hanesan membru eskuta ida, ou vantajen, bele katak vantajen tama iha grupu eskuta ne'e mak saida? Vantajen mak mudansa ba ema, ema nia karakter. Ne'ebé valór, tanba nu'udar eskuteiru katólika ne'e, além de eskuteiru, reforsa liután ho valór kristaun. Katak ema la'o tuir, hala'o, oke, hanesan nu'udar leigus sarani, ita mós iha devér atu haklaken evanjellu. Ne'ebé valór kristaun, nu'udar, deskulpa, ha'u repete mak barak. Oke. Nu'udar eskuteiru, la'o tuir ninia ukun-fuan sira, se ita eskuteiru katólika, dala ruma ema Portugal sira mós protestu uitoan ita tanba ita-nia espíritu ne'ebé mak metin iha igreja, no ita-nia, se Portugal sira ha'u dehan razaun tanba kuandu eskuteiru ida halo ninia promesa ne'e, haree ba parte ninia rituál ne'e. Eskuteiru katólika Timor, nia ho serimónia ida ne'ebé mak ema sente serimónia boot, se eskuteiru ema sente serimónia boot ne'ebé mak ninia prosesu ida ne'ebé konsagra, sente sagradu duni ba ema eskuteiru ida, ida-ne'e. Ne'ebé nu'udar eskuteiru ida, ohin ha'u ko'alia tiha ona, espíritu ne'ebé mak metin ne'e tanba nia kaer metin lei, prinsípiu, ho ninia promesa. Ida-ne'e. Di'ak, maun Jero, ita-nia konversa interesante tebes, maibé tanba kestaun tempu. Ami agradese ba ita-nia prezensa iha estúdiu GMN, hodi fahe ona informasaun, no mós fahe ona esperiénsia kona-ba ita-nia partisipasaun iha eskuteiru ninian. Sin, obrigadu. I hakarak hato'o susesu ba maun Jero. Obrigadu. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Ita Kmanek, ida-ne'e mak dala ida barak hamutuk ho irmaun Jerónimo, nu'udar eskuta ida, i nu'udar mós membru eskuteiru ida, i além de ne'e mós nu'udar dirijente ba iha agrupamentu KAIM iha Comoro. Espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira oinsá mak bele partisipa iha agrupamentu saida de'it, iha organizasaun saida de'it, atu nune'e bele kontribui ba ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Ouvintes no telespetadores, keta hadook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dadeer Kmanek. Tuirmai ita bá akompaña matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun, tuir padraun INL prepara ona. Entre fraze rua, governu apoiu no governu apoia, fraze ida ne'ebé mak loos? Iha dalen Tetun, governu apoiu ka governu apoia, ida ne'ebé mak loos? Governu apoiu. Kalau tuir ha'u-nia komprende, rua-rua ne'e loos hotu. Mas ita uza tuir nia ba hanesan ba ema karik ba femininu ho feminina. Governu apoiu. Sin. Oke, tuir dalen Tetun, tuir ortografia ne'ebé maka istória katak ita haree kona-ba palavra, fraze governu kan liafuan maskulinu ne'ebé tuir loos, ko'alia katak governu apoiu, la'ós apoia. Tanba ita haree kona-ba dalen Tetun, haree ba lian ortografia ne'ebé maka ita aprende katak liafuan governu ne'e, nia mai hotu liafuan maskulinu, ne'ebé nia atu fó kompleta ba fraze ida, ita uza liafuan maskulinu maka apoiu, la'ós apoia. Governu apoia mak loos, tanba apoia funsiona hanesan verbu. Hanesan ita haree iha ezemplu tuirmai. Governu apoia livru ba estudante sira. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, ita-boot sira akompaña ona reportajen badak kona-ba oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, la sente katak ami malu ho ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. No ami mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus. Adeus.